បាទអញ្ចឹងរាត្រីថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃសុខបួនកាលខែភទ្របទឆ្នាំរោងពុទ្ធសករាជ2568ត្រូវនៅថ្ងៃទី6ខែ9ឆ្នាំ2024នឹងនៅបាំងតែ10ថ្ងៃទៀតទេយើងនឹងដល់រដូវកាន់បិណ្ឌនឹងរដូវកាន់បិណ្ឌហ្នឹងក៏ជិតមកដល់ជាពេលវេលាដែលពុទ្ធបរិស័ទនឹងជ្រះថ្លាឧបត្ថម្ភកាន់វេនចំពោះភិក្ខុសង្ឃនៅក្នុងព្រះសាសនាហើយក៏ជាការជួបជុំសាច់ញាតិបងប្អូនហើយក៏ជាពេលវេលានឹករលឹកទៅដល់បុព្វការីជនឬក៏អ្នកមានឧបការៈចំពោះជាតិសាសនាបាទនឹងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំចូលយឺតនឹងហើយដោយមានភារៈជាកុហកហើយភារៈជាកុហកហ្នឹងក៏ចេះតែបានដឹងបដាបដាថាភារៈជាពពកគេហ្នឹងយ៉ាងណាដឹងបដាបដាតាមដឹងទីចេះតាមដឹងច្រើននេះហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអរគុណចំពោះការអបអរសាទររបស់បងប្អូនយើងគ្រប់គ្នាដែលបានទទួលស្វាគមន៍កូនប្រុសខ្ញុំសុជាតិដោយភាពកក់ក្ដៅបាទទាំងពីចម្ងាយទាំងផ្ទាល់ក្ដីឥឡូវអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំកាន់តែបើកមើលសំណួរតែម្ដងសម្រាប់សំណួរដំបូងនេះគឺថាវីជម្រាបសួរលោកគ្រូជាទីគោរពសូមអបអរសាទរលោកគ្រូផងអូនសុជាតិនិងលោកគ្រូដូចកូនខ្លួនណាស់បាទអរគុណបាទខ្ញុំមានចម្ងល់សូមសួរលោកគ្រូថាតើពាក្យភិក្ខុគឺសម្រាប់តែមួយអង្គមែនទេលោកគ្រូតែសម្រាប់សង្ឃគឺច្រើនអង្គមែនទេលោកគ្រូសូមអរគុណមិនអញ្ចឹងទេថាវិភិក្ខុយើងអាចប្រើពាក្យថាភិក្ខុមួយអង្គក៏បានភិក្ខុពីរអង្គក៏បានភិក្ខុ10 20 30រាប់រយក៏បានដោយពាក្យបាលីថាអេកោភិក្ខុភិក្ខុមួយរូបទ្វេភិក្ខុភិក្ខុទាំងឡាយពីររូបពីរអង្គអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយឆៈភិក្ខុភិក្ខុទាំងឡាយ6អង្គអញ្ចឹងទៅក្រំតែសម្គាល់អញ្ចេះថាកាលណាបើយើងហៅថាភិក្ខុគឺសំដៅទៅដល់បុគ្គលជាបុគ្គលម្នាក់ពីរអង្គ3អង្គ4អង្គអញ្ចឹងទៅសំដៅដល់បុគ្គលដែលយើងសំដៅចំពោះប៉ុន្តែបើពាក្យថាសង្ឃគឺជាសង្ឃរតនៈដែលទូទៅមិនរាប់ប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណោះឯងមែនទេទៅសង្ឃរាប់ម្បានទេដោយចំនួននោះតែយើងអាចរាប់ដោយគុណធម៌បានមាន4ដោយរួមមាន8ដោយរាយសង្ឃមាន4ហ្នឹងគឺសោតាសកតាអនាគានិងព្រះអរហន្តជាសង្ឃរតនៈដែលយើងគោរពបូជានោះណាហើយរាប់រាយមាន8ដោយមួយមួយចែកជា2សោតាបត្តមគ្គសោតាបត្តិផលអញ្ចឹងទៅបាទនឹងអញ្ចឹងបានថាពាក្យថាសង្ឃនេះមិនចេះប្រព្រឹត្តខុសមិនចេះសៅមងទេក៏ប៉ុន្តែបើភិក្ខុទៅអាចប្រព្រឹត្តខុសហ្នឹងហើយសង្ឃមិនចេះមានអាបត្តិទេតែភិក្ខុមានអាបត្តិដូចយើងថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃដែលជាសង្ឃរតនៈគឺរាប់ចាប់តាំងព្រះសង្ឃជាអតីតៈឬក៏បច្ចុប្បន្នឬក៏អនាគតសង្ឃនៅក្នុងសាសនាទាំងមូលតែគ្រាន់តែថាយើង
ប្រើច្រឡំពាក្យដូចមានភិក្ខុឬក៏សាមណេរប្រព្រឹត្តខុសអីចឹងទៅយើងថាសង្ឃអង្គនេះសង្ឃអង្គនោះអីចឹងណាវាអាចច្រឡំពាក្យដែរហើយជួនកាលយើងច្រឡំនៅក្នុងពាក្យថាសង្ឃកម្មមានសង្ឃកម្មហើយនិងសង្ឃរតនៈផ្សេងគ្នាសង្ឃកម្មមិនមែនសង្ឃទេសង្ឃកម្មមានន័យថាការងាររបស់សង្ឃអញ្ចឹងសង្ឃកម្មហ្នឹងហៅថាការងាររបស់សង្ឃប៉ុន្តែអ្នកដែលអាចធ្វើសង្ឃកម្មបានទាល់តែជាភិក្ខុហើយភិក្ខុហ្នឹងចាប់ពី4អង្គឡើងទៅទើបធ្វើសង្ឃកម្មបានចា៎ហ្នឹងហើយសង្ឃកម្មមិនមែនសង្ឃរតនៈសង្ឃកម្មគឺជាការងាររបស់សង្ឃប៉ុន្តែរួចភិក្ខុឲ្យបាន4អង្គឡើងទៅទើបធ្វើសង្ឃកម្មបានចា៎តែបើសង្ឃរតនៈគឺជាប្រសង់ដែលមិនមានមន្ទិលគួរដល់ការជ្រះថ្លាទោះបីគេនិមន្តប្រសង់មួយអង្គក៏ដោយភិក្ខុមួយអង្គក៏ដោយប៉ុន្តែបើទៅលោកទៅតំណាងសង្ឃទៅធ្វើទានយើងហៅថាសង្ឃទានហើយអញ្ចឹងមិនចាំបាច់ទល់តែ4អង្គទេ4អង្គហ្នឹងគឺប្រសង់លោកធ្វើសង្ឃកម្មមិនមែនសង្ឃមកធ្វើសង្ឃទានទេធ្វើការងាររបស់សង្ឃដូចជាបព្វជិកម្មកឋិនកម្មពី5អង្គឡើងទៅអញ្ចឹងទៅធ្វើការងារសង្ឃបាទអញ្ចឹងសរុបមកវិញថាភិក្ខុមួយអង្គក៏ដោយពីរអង្គក៏ដោយ3អង្គក៏ដោយក៏អាចហៅថាភិក្ខុបានហ្នឹងហើយដូចមាននៅក្នុងរឿងបច្ច្រើនដែលថាទេវទត្តនឹងមានភិក្ខុដើរតាមប្រមាណ100អញ្ចឹងទៅបាទហ្នឹងហើយហើយខ្ញុំឃើញបងប្អូនយើងអបអរសាទរទទួលទៀតហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏សូមទទួលនៅការអបអរសាទរនេះជំនួសកូនសិនចុះចាំកូនធំតែចាំប្រាប់បាទហ្នឹងហើយហើយបន្តទៅទៀតអនចត្រាជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំតែងតែភ្លេចភ្លាំងច្រើនតើធ្វើដូចម្តេចទៅមិនភ្លេចភ្លាំងច្រើនចឹងលោកគ្រូខ្ញុំមានកូគ្រួសារហើយមានកូនមួយទៀតបាទអឺវាជារឿងធម្មតារឿងភ្លេចហ្នឹងហើយអឺយើងធ្វើមិនឲ្យវាចាំច្រើននោះគឺវានាំតែចង្អៀតចង្អល់ចិត្តទៀតតែយើងត្រូវរៀនពីដំណើរនៃធម៌ដែលវាមិននៅក្នុងអំណាចរបស់យើងយើងនិយាយពីបច្ច័យនៃការសន្សំអឺការធ្វើការងាររបស់ចិត្តយើងហ្នឹងក៏វាមិនខុសពីយើងមានលុយមានកាក់ឬក៏មានរបស់របរដែរបើសិនបើយើងចាយវាខ្ជះខ្ជាយដូច្នេះប្រកបតែយើងខ្វះខាតនៅចំណុចដែលយើងចង់បានឧទាហរណ៍ថារបស់មួយដែលយើងចង់បានវាមានតម្លៃ1000ដុល្លារហើយយើងមានលុយ1500ដុល្លារអឺយើងចំណាយទៅរឿងផ្សេងផ្សេងច្រើនណាចំណាយទៅរឿងផ្សេងផ្សេងច្រើនទៅវាសល់តិចជាង1000ដុល្លារអញ្ចឹងទៅអឺដល់តែយើងទៅទិញរបស់មួយដែលមានតម្លៃស្មើ1000ដុល្លារហ្នឹងយើងស្រាប់តែមើលឃើញថាខ្វះយើងមិនអាចទិញបានដូចគ្នាអឺចិត្តគំនិតរបស់យើងសង្កេតឃើញថាយើងភ្លេចភ្លាំងច្រើនអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយប៉ុន្តែពិតកម្លាំងចិត្តរបស់យើងនឹងមានកម្លាំងមិនអត់ទេប៉ិនគ្រាន់តែជាប្រកដីនឹងប្រើប្រាស់មិនសូវត្រូវអញ្ចឹងណាដល់ប្រើប្រាស់មិនសូវត្រូវដល់តែយើងចង់ប្រចាំអីដែលល្អហ្នឹងវាត្រូវខ្វះខាតកម្លាំងហ្នឹងហើយមិនមានីលោកអ៊ំថាសំដាក់ឈ្មោះកូនដាក់ប្រុសដូចបាទហ្នឹងហើយទៅមើលខ្ញុំតិចទៀតគេលោកប្រែប្រួលមុខមិនទៀតប៉ុន្តែមើលទៅដូចស្តៀងដែរបាទអញ្ចឹងបានយើងត្រូវរៀបចំការងារទាំងឡាយហ្នឹងកុំឲ្យច្របូកច្របល់ដូចគ្នានឹងខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍អឺបាញ់មិញអញ្ចឹងថាធិបតនោះយើងមានដល់ទៅ1500ឯណោះរបស់ដែលយើងចង់បានហ្នឹងតែតម្លៃ1000ទេ
còn ta đời dân chậm nãy xe xe từ con đường xanh tràn về tới sập được phát chụp bút rồi bỏ để chẳng bàn đời dân miền feeling dân miền về để kịch thả kịch tràn nước mà vì về đó tràn nó mình bàn bắt đầu từ lỡ rương để cù bắt đầu này này vì Obama thời dân bom tật chẳng à thì vô tuần tuần dân bom tật từ ngày chẳng đó về à về việc bài rương việc bài từ vô tròn cả lại tới sao ta trong từ vô nó là hồ thế đấy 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 việc sao vậy này là chẳng chẳng vậy thà tức bị quân từ vô máu cầm lăng tức bị quân từ vô nó bên mình chỉ khóc nè bầm án này việc khóc nè bầm án này tại đâu việc bài tràn rương tràn cả lại về tới về tới chưa à cái đau từ lừa vậy mới nó bên mình bật cài chẳng ban ca để dân rồi để bắt bật thua ta mê kia bè bà mà cừu nâng cứ công toàn kết bị rương là tập hòa ta cả nhà dân kết bắt đầu bị lừa là tập hòa là thơ mấy ở vị trăm ban sơn chẳng á ngày nâng đó là về mình bán cứ vì ban là ca khó chặt nó mình thay tiền chẳng bàn nơi khôn ông thông ở bên đấy nó bị miền chùm riêng tê được bạc sầm một được gọi bạc tiệt chẳng hạn dân trời sắc xa tam lầm đạp vì pro ca chăm ca phịch nó cứ viêm men chỉ riêng dân đấy vì chỉ riêng rồi bỏ nên mà thua vì chỉ riêng rồi bỏ sinh nhà tại trên nên mà thua cái chẳng dân trâu thì miền Tây về lấy sắc xa đầu trâu miền Tây ở thôn nông ca sắc xa nông ca sẽ đạp nó ở dù lắm này bây giờ sẽ đạp mình toàn dù phóng hay dân trong tự đọc sài và nhà hà nâng bia bằng thêm là thiệp cùng vào này ở bên ấy là o chiêng ca đài rồi lực đăng đầu sự thiêu vẹt thôi đài cùng cùng miền nâng nghề bị bro cá là không chỉ vật dân nó bị miền bấy bị miền ở tây đặc cá bị miền ở nà của đặc cá lại nắng ba triệu bon đặc cá để dân đăng đặc luôn dân plek plek nó cứ plek à đường tham mây đó này đường tham mây nó phơn đi phơn nô chẳng bị chết tập plek này ai cá bắt đầu bắt sự tập thể nó cứ bắt đầu mở lời đường ba triệu bon này rương được không chỉ vật là ngày công bình chun về từ cái đào tràn về cứ bắt đầu mơ mơ đầm nào vì thay chỉ vật bao giờ ngày bán tràn bao giờ riêng riêng luôn này này tha xoay rồi thua nếu mình miền xoay rồi nơi tì ná cái đào bị không chặt không khăn riêng riêng luôn là ngày này bây giờ miền bao môi chứ bây giờ chả đào bọc tiệt kia đối với miền bán sạch tiệt dương thế về tôi là bọc tiệt dương bán sạch tiệt dương được khi này đấy cả bắt đầu cả sắc xa mà lơ ru chê tật sắc chết là bỏ luôn dương ở bàn chán dương và có chế bàn phơi cả nghiêng được nóng khăn theo vị thầy là bỏ dương thành chân cho vị thầy khăn là bỏ dương nó bàn và xả là bạn là ngày đôi nhóm có ru nơi miền cồn môi đôi nhẹ xuôi chẳng đài là nữa miền cồn môi ai miền buồn môi miền cồn môi dân từ đọc dài đường ra xem chẳng vấn đề cả nhà dân riêng chóm càng nghe sầm khán dân nơi tại thợ bàn hàng kha ấy kha vấn đề sầm khán là thay ở thì dân chỗ chết dân nơi tại thợ bàn à. Dân complete sắc xa bị luôn dân à. Vật thần nẹ mạng chỉ mà xu lục rú nhiều miền sầm nổ mỗi ngày muốn chấm bàn sao bỏ ông mỗi ông sầm đai than nẹt đại chế sẽ đây bầm mát bệ hạ đầy bộc cốt miền ba bậc cam nâng bình nia đào tiền côn bờ bốn đai ở bộc tiệt ta bật rực tế lục rú sầm o côn lục rú nâng sầm tô bậc nhom sơ sê khó lục rú à đây bia say từ lơ bạch chay này ca sầm sầm riêng riêng khluôn vì tam cẩm lăng này sẽ đây bỏ ma rồi tiệt là ngày dân mình ai tha mà mắt chẳng về từ từng ở tới về tam cẩm lăng ba bậc cam
miền kia tha đại bảo ông sầm đài đại tha vô toàn đề nè à toàn đề sọ áp à, tu thể sọ tu sự tệ nè na đại biệt biên nè đại ọt à nhà đòi à nhà chẳng biệt biên nâng về ai biệt biên tiền cầm lang phơi cai rồi có đòi sầm đây đại ca chê và tịch ấy chuyện đó mà này chỉ bị xe đòn nè để miền cô nó thua ấy chẳng ngồi lộ bị nè chẳng tới có ai đòn nó sẽ ở đây vì nè đọc vàng cầm nó về miền cầm lang cục cron đó nè miền ca đèl bị nè trọp rồi có luôn ai những từ chữ thông rồi có bằng đầu tài chế và ma chùm phu nè miền cô nó thua mình chụp chẳng về ai cầm nâng cốc ai ai school đất rút bê lời dân dân chế chạy về ban chìa mấy ban chế nè miền cô nó thua nâng phó lắng về ai chạy sẽ đánh ai đo có lọ chất ai đo school rồi có ai chắc mau bì chế nè đè miền cô nó thua lúc miền phép thì chạy đầu miền phép thì chạy tức lúc ở miền to ở miền to ở miền sân đây là ca rạ na đầm bay nằng chu to về chẳng đó là đại diện nẹ chê nẹ phẩm mạt nâng về căn tại phẩm mạt lang thật luôn anh chứ nè luôn anh nâng về lang và cai chê tới không bị nà to ấy chẳng này chẳng ngã bàm nâng về căn được cục của trô bình nâng chê dùm bùn nẹ ọt miên ai nha rưu cầu thả lộ miên côn ở thốt tay lộ ọt miên ẩm na dây tê nâng này tiền tới bây giờ lõm thật luôn và cai luôn khlang tới à kỳ lãi nó bây giờ tập bụt bộ nông chật nâng can đại khlang của mạt can đại khlang tới nâng hay bây giờ tiết đó là mình miền ca to to ấy chân tức à chất nâng căn đặt cái đau tiết của trong khơi kỳ chư trong khơi kỳ bẩm bã nữa chê bẩm mặt cả tiền nẹ miền côn ở thôn nâng trong trong ấy kê nâng bị nè trong ấy kê nâng cái đau cả hai trong ấy kê nâng cao tục ấy đó là nẹ để miền côn ở thôn nâng lâu ắt cao tục ấy rương chế nè luôn ấy với tay chỉ cả đau cả hai mình sao không sao dù dù tới từ sai và xa từ chẳng đó này này tại mà thà bàn chê kê kê to vì à sợ ấy với nhảy của nẹ to nó có về cái đau đôi chặt nề chẳng đáy vì miền tư vì miền máu à, nâng về miền là bài cua lên to từ tiệt chẳng hạn phần đập về chê nẹ tại miền ai nha được có chê nẹ tại miền dịch đây sọc sọc lời chân nó lột mình to mình ấy mình to vì miền pí muối vì không miền hôm nay đấy đừng to to à, đây, à toàn đề nẹ nhé này hai mùi tiết lột nẹ miền con ở thó tụ bay chỉ lột miền khnong tụ bay chỉ lột miền nẹ tì bưng ấy gọi lột mình miền ca to to ấy chân tức à nẹ chê nẹ bảo mạt nó về căn tại bảo mạt bình tì tới chỗ lõm được luôn anh khlang luôn anh nó về ở cha chẳng mang than được khnong ca chê bảo mạt nó chạy đời tâu thà cái lai nâng cao chi dâm khlang với miền tâu khlang hay bộ cô được luôn chê nâng miền côn ở thua chán có miền tâu chán từ tam đằng nâng ngày hai ca đây bị nè từ đó nhiệt từ đó từ câu lấy vì ai đời xa ấy đời xa mà nuôi dưỡng về miền cam riêng luôn bật mén có phần tá về ai miền cam sở điểm khnì chẳng á ưu tiên họ thà dưỡng chế trong prehari dạy nó trong trong bộ cô nè miền cô nó thuộc vùng phù nó thiệt bất về cô tại vì nè ta luôn ai thế hay đấy ban miền tây khác về tàu vì nè đòi nhiệt dương đáy vì nè đòi nè để dương sờ lánh chỉ côn chỉ bộ quân đấy chẳng với miền tây khác vì nè đòi đáy đường ấy bạp dương đang đứng đại từ ao vì nè đòi chẳng thay con tay chỉ phải chạy kháng cự ghê còn tại nẹ tầng ọc nu đàn màu rong tục đài nó được xa vì miền cam sở điện khả nế năng vì thlọc chê vì thlọc bảo mạt kê vì môn môn màu chân tớ chẳng bàn mà ôi chỉ nhiệt tầm bỏ dường nâng quọc chuồn bề nâng dường phụ bạp và thai máu vì chỉ bề về lý ôi ôi dường nít bắt bong rồi bỏ chỉ tì sở lạnh cắm nâng ôi dường tầm mà nè ấy nhỉ ôi dường nẹ chê tầm mà nè ấy thế bàn ôi tư vì nè côn vì nè quân nâng tế tu cam nâng này mình côn của quân nâng từ tua ba bì dương này mẹ này vấn đề cam đại dương thơ nó vi từ ao dương cao túc pro win nè robot chỉ tì sờ lại hay robot chỉ tì sờ lại bao dương chỉ côn dương chưa của quân dương nâng cái miếng cam bao kê mau đại cái miếng cam bao kê thật thử
thử slap bên nâng thử vi nia bên nâng nè con tay cầm bò dương đấy để dương chê chùm bùa bè rồi dạ nâng về ao dương cao tốc pru bát là bò chỉ tì sờ lại pru bò chỉ tì sờ lại nâng thử pru thân nặng thử vi nia thử ấy chân thể nè này dương dương chay mình bán dương tháo bạc bò dương nâng hạt đôi chỉ thảo côn bò buôn bò dương nó mồ rùm cầm chùm bùa dương bê nâng thở để kê rùm cầm bò kê để kê tụ tụ cầm bò kê bên này bê tụ tụ cầm bò kê kê thử slap kê thử ấy nâng tay à ba chỉ tất thà thông một bên này cam bỏ dưới nó ở dương sau số đai ở dương cao tốc chắc á này này cam nó tận đại bị kia đi và nó khả năng bạn để sai cam na môi chỉ nhiệt nó ở mò luôn tầm nào chỉ mùi dưới ở dương nó ban chỉ tì sờ lánh hay đọc về cam nít vì thua ở dương cao tốc rút bọc cô chỉ bọc buôn dương rồi coi chỉ bọt dương nó thở sạc phân xua sổ nô so từ to từ tiền tài chốt bà sân chia dương ở ban thôi cam nâng tề nè ở bàn phơi cam pro cam kê của mặt anh đang tè tới bộ côn đúng không còn nơi vì nè anh đang tè ta còn nơi vì nè thầm đá tại còn mình mến chia màu đào tu chỉ nhiệt nhưng ở dương sa đai còn cao chỉ nè đập tê còn cao chỉ nè na là này sẽ còn sập luôn còn vì nè luôn còn tai viêm bán chia hoa mân lọ mà đo dương ở dương cao tục tè này còn lồng cam bỏ dương dương xong thì muôn màu phong ấy mà ở dương chuột bộ côn để miên côn thốt ở dương chê đi phong phơi ở dương chuộc nào rương mối cứ cà khọ chật cà sọc sau ruột bát là bỏ chỉ tì sờ lại nè nghe anh ấy từ sắc sam bát là bòn với mến cam là nên là nốt chay chứ sụp bay tè bỏ ông sầm đánh tha mẹ đã biết biên đo một cô để tham yên à nhá đòi à nhá nữa nghe nâng từ tu là tục đọc giang chữ ngôn lệ luôn bị nè drop bị nè nhiệt bẹp con là rương bị nè nhiệt nâng về dương sắc sam bát lõ đôi tháng cho khi mong đằng ấy ai nè thôi bác mấy có kê nè từ tu tục đá thà cái của miền ruộng cằm trên mũi thế mòn chẳng này này vấn tay bờ sân thì anh ấy còn là dây thạp bờ sân đấy còn là đầm na cằm nó biết tạo thành chẳng ấy vì ốp bạn này say này cà phơi cằm chỉ nhiệt màu nó ở chuột này ở dân ở prot prap bên nó cứ tạo thành cà tụng chẳng chẳng bàn thạp ba bờ cằm đấy tịch tui cả đói và ông sầm đại thạp cồm mơ nghe thế ba miền bảo màn tích nâng mình ở phá lời chẳng ấy khóa tầm mà tầm nọc với ở group ấy đó thay mà tầm nọc mà tiền máu với group ở vì này nâng bảo đạo sọc cáo chìm riêng xua lục rút chìm xôm ở bó xa tổ phong lục rút đại bàn bột mùa tha sự chiệt chìm riêng đáp bột bọc nhóm chìm mùa sự chiệt nâng mình sẽ xây đã to giải tề nhóm bạn ổn ổn đây gọi từ của họ nó ở tạ sẽ tết sẽ chia tạ này sẽ chia tạ đấy cứ cầm nào lọ nó cứ ở miền sẽ tê vậy nhé và bàn score chúng mới sẽ từ phòng tới đó sẽ chia tạ bàn từ và bên là phải dân từ từ sẽ chia tệ để trâu nó cứ sẽ chia tạ hoặc miền sài tề nhom lư chim mua con lục rùa nhom cầm miền chầm ngõ trong xô lục rù tệ tôm ông bị chia ta chia không tin nít sầm đau lơ sạc bọc cua lỗ tai mà giáng rứa con sầm đau mà giáng từ lơ sập hiệu vẹt thố cao rồi lót lục rù ba chia tạ nâng dân dây tiền pí thì mỗi dân để dây pí cầm nát sạc để cao mau lõ này ai thì tí cứ chia ca cao lang này khan năng ai và đại sản thị năng ai hàng thời triệt được chưa nè vấn đề ca để đại chúng muốn ấy mình sầm đau từ lời khan đòi chấm cụ thể sầm đau từ lời sát để ca chẳng á sát để ca thì bây giờ tu khán khăm yên chúng muốn thể khan miên từ rùa về tận đây sinh nhà song kha bình nhiên miền chim mùa chiết mùa chọt đấy đây để dân đại chim mùa này cứ chỉ chim mùa nó sạt bọc cô tại mà đó đại phải nhắc từ lời khả năng nhé khả năng dân đại cùng ơi về cho lòng cái này chân tới về ai mà giang tiết có maintain tới bàn sọc bàn tục lọ rồi mình lọ nó có mình là say tay từ lời chim mùa đá cứ say từ lời ca và bật ca cất ca này dây ca thơ là ngày rồi chứ mua bà ăn miên
บรมัดอดมีนสุภเวก็อดมีนชมโดยเนี่ยได้เตมาลีนะขนมจัดแปดสับปมบุญดวงนั่งเมียนเตียงจัดกศลนั่งแอกศลหรือก็ยังน่ะได้หรือกระดูกบ้านประไรคือรวมต่างอ้อบันกรุแปดสับปมบุญดวงดาวสังขายปะดาวปฤษฎาเมียนมารอยมาเพยมวยแอกศลหรือจัดนั่งเมียนดอกปียังเต๋อไอ้กศลหรือจัดนั่งเมียนสามเปิลยังเต๋อไอ้ดอกม้อเมียนบิบะเมียนเกริยาพอนั่นไงประดามสูงจังจะทำมันตอนบานเรียนเมนเทนเองจังจับประดามเรียนตามลำดับลำดับไอ้ตึกดังไงบ่ากลมกลมอดเรียนนะบานสูเรื่องจับจังให้เรียนพอบ่า move on จำรานโปลกครูกนานมาสการเดนอัตมาคิดสามอันนี้ในวัดสระสรองเอาโดยปีปอนปนมันเต้เคยโยมประเกณฑ์สืบพูลุกครูบงเรียงจัดนังเจตสักฉน้ำปีปอนเนี่ยดอลปีปอนมาภัยใบบานเมียนดิไซเรียนอภิธรรมให้จองประพฤติละอคลักละแต่ธรรมะนเมียนมันตึลเป็นดาลธรรมะตรเนสเนียงแกะเจดามแต่การจำรานกศลอาจลางเต้ลุกครูบยังตรตกตาบังใจเขียนได้เต้ระเวียนจำรานสมาติแทะปันแตยังตรตกเปรียนอภิธรรมเฮาโยดังคลาปันแตชันบายโยมคลายแต่เทเลนโรเตอกุลลูกครูได้บังเรียนโทปตปีประปุตอาทมาเศร้าวินัยนะลูกครูแบบในขนมวินัยสามันเนอันนี้บางทีสามันเนนะนะมันดังทับเป็นนี่ลงจากจีบิเคาะหายหรือนั่นไงในเกียร์ซามันเน้หรือในซามันเน้ได้ทมนั่นคือแปะปอนหนึ่งตอนดักกรรมดอกไฮนั่งเนสเนียงแกะดอกก็นะจมพัวตอนดักกรรมดอกกานาบยังดังทำเมียนโตเต๋อก็ยังโจเตโรเปรอปเชียหรือก็ครูอาจารย์ครูอาจารย์จีบสองนั้นจีบิขอนั้นดำไปสมได้เนื้อโตปรับโลกหายังตรังโตไอตามสิกได้เปิดจังเตอร์ให้ก็สมเนื้อตอนแต่การนั้นเอาโลกตูนเมียนประเดี๋ยวปัดได้ดับโตสมกูตามโตไอจังเตอร์ให้ก็สมรวมต่อติดเตอร์มันจำบัดสมสั่งเลยก็บานได้สั่งนั้นคือจำบัดตัวละเตอร์เนี่ยเสนียงแกะอันนั้นบัดยังเตอร์สมไอ้จมพูเนสเนียงแกะอันนั้นก็ใจเจียโตปีได้เนสเนียงแกะคือปลายทาโตได้ดอนในสิกดายวินเนียนั่นวินเนียเพจจีซามันเนี้ยนั้นคนไทยเวียอาศัยตัวเลือกโตได้บทโตสกับบทคลาบะยังดังคาเวียตรหายโดยเจียก็เหาะเลงเองจังก็ตรเนสเนียงแกะสำหรับสัตว์โตโตจีทมไอ้คราวปีมันโน้นนั้นก็เนสเนียงแกะได้ซามันเนี้ยนั้นยังไงดูตรอบไอ้นั่นก็เนี่ยเสนียงแกะได้ แต่ถ้าเวียสไลต์ตัวเลือกกำรัดในกาพเนียครูนระบอยเยิงบะสันจะเยิงดังทาไปโตเปิดประกอบให้ยังปลุยยังบารอมปิโตกุมพ่อให้จังสังรวมต่อติดเตี้ยโจตัวเปรียวไปเชียเปรียวไปเชียกรันแต่ตูนเมียนอบรมดะตอนไหนกรรมไอ้จังเตอร์ไอ้ซ้อมไตรสันกุมลังเวงฉันก็เด็ดแต่ไงมันอัดกระดอยกระดอยบ้านนี่มันบักสักกับบ้านได้คนไทยตัวคลาดในขนมเนี่ยเสนียงแกะนั่งโดยเชียกาเจประมาทประพุทธประโทประซองไอ้อันนั้นคือตรังสักเชนเดนไอ้คนไทยบุกเวงบ้านฉันนะวิมีนใจตามตมหงโตจังได้ก็น่ะนั่งหลงจ่าเมื่อขนมวินัยปัปเชียคันตะไคร้นั่งก็ไม่ยันสมได้ได้แต่เฮาโตโตแต่ลูกประตามปนาเกียเมียนบินได้สร้างมันได้ไอ้เนี่ยก็น่ะนั่นไงไอ้เต้ออยแต่ลมแจเมียนสมาร์ได้ออยแต่เมียนกำหนดเฉลาประเทศเฉลาขนมการเรียนตันติแต่ลมแจโยไลเรื่องโทวินัยนั่นคือมันเมียนไออาจกำบังเต้
sắp ngày yêu tiêu hao đôi mình đây nó có miền ca bởi vì anh phải vô lối trả lên đây tạm YouTube tạm ấy cho chứ lúc ta quang yêu cô sợ ám hay o trái sạp sợ ai vô đó đã quang yêu chân tới gọt dây phải vô lối trả lên đường bên đây bỏ bị họ xàm đấy đúng đấy đang ngày lòng cha riêng tới tiên mình khá đi chụm đánh ra hãy đăng thà dương thơ khó thơ trừ ấy dạng ná cùng ai chụm này bê lưu cho tới hay dạp tập bộ sở tới với ọt trớ thơ dương miên ca cái đau cả hai sở đài cao ấy còn nè ấy rương chlát bẩn chlát chia rương đàl thô mê thông hồng phốt sử mẹp nẹ bố cư sử thịa chứ đẹp là vì bây ruột vì nấy sao nó cứ thả bò để sắp đòi sự thi tiền này mà rương sự phê vẹ bị thom ấy nó cứ vô bà nhà chỉ thông nông ca vô đắng còn tại vì đây nó cứ trâu miền sự thi chỉ khẳng đàm ôi ta miền sự thi giờ nó đã chật sự đập chật ở riêng tức nâng miền sự đầy bò để sắp sầm khăn cứ sự thi nông ta mà đòn tiền thế là khi mà nay có xong chỉ đặt lá chúng tôi tập tay lồng chắc đây là miền ca cất cu vì đường thô vì này rồi bỏ luôn vợ ông toàn chẳng lồng cha thằng bàn chim ra hơn đòi sự thi chỉ đẹp ta bỏ lồng cha này vẫn to thật tiết chân đà nuốn chim đẹp xu lục rú chim miên chim ngon mũi thật ta đôi mặt đây hai thà vị ba sơn nè hãy chim thọp lư thà ca thơ vị ba sơn nè nhi ai ơi bài cam mà than bật phơ mình trừ mình tham bật sóng rư cổ họ lao ta bật lực tế lục rú chúng tôi lục rú bật sự xê từ kho ạ cà rà việt bật bí phát sở ná nhưng xê vô sở ế bó hay so dân so nô sở ạ bát ai chỉ ca trăm trừ đấy vì mình mến bố thơ tế vì bố riêng mình trừ bố khóa bạc để nhạt bố ca riêng mình trừ tế để phơ ở bài nhẹ nhảy đông bởi sân chỉ miền ca sắc xa trầm trơ tam rụt bụt để ca hãy vì ở miền ca thơ khó hề chẳng á vì bà rùa bà rì giác cứ chỉ ai chỉ bà chay nấy bà để bạc đánh chẳng chỉ ca oi dù bò là bọc nhóm chìm bù nẹ đại trọng lụ rù chiết ca bà rọt ở bạc bà thô nâng cùng chào ca sắc xa riêng sâu nâng rụt bụt để ca dương cùng khai ca riêng chẳng hạn cùng khai ca riêng vì pro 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 tại đại ca cứ chia đại ca cứ chia pia chia sầm đây chia ca phần dài phần dôl phần đại phần đau ba quần hai đòi pre bờ rồng kru đập bỏ dương cứ pre sama samput là ngày chẳng trầm tay mà riêng nâng về ở chu tân na tê riêng nâng có ra là dùng một cất dùng mà bị chà na tre tê tê chẳng hạn rồi ca riêng nâng ở chu tê nàng ấy thế bất mình men riêng mình chua thế căn để riêng căn để thơ ở miền và nhà vô đăng tràn bị pro của quốc gia sơn á bài tha sơn á và nhà đây mà giang tiết đó nè đấy tu bị bạc sơn á còn được nên đấy cứ tu và nhà năng ai và nhà ở chua mà mô hạ ta bị chua tự thể ta bị chua nào tai tu bị bạc sơn á mình chơi chua thế bị pro tu bị bạc sơn á cứ tu và nhà hay bệnh nhá cho chúa đây dân cha nằm ở vị ba sơn na nâng ba sơn na ba sạm phải là khơi vị nâng vị xe xe nè đòi vị xe khơi đợi chữ ba khơi đợi trăng chấm bút sập hiệu vậy là ngày dân dân sắc xa mở bịa thập bệnh nhá nó ở chúa mày bệnh nhá vị ba sơn na nó ở chúa mày dân bật phơi vị ba sơn na chúa mau bị riêng bên trời hãy vô chúa vị ba sơn na nó vô mọt đạn từ phơi vị ba sơn na cái đấy từ chấm ra bị bà sơn nà tiếng đây mình vô thật ta sẽ chỉ bị bà sơn nà là cái ai bảo bị bị bà sơn nà tay mình vô ở tận đây bị bà sơn nà pru mình bàn riêng ở cái bị thao bị bà sơn nà nó lại bán cục con riêng bị phun bị ở rom bị tì tăng rồi bỏ bị bà sơn nà nó lại bán cục con chẳng cùng khai riêng bạn cùng khai cà riêng ngày bị pru bà rồng mà cứu bà ông từng riêng màu nâng tại bịa tất miên bà giáo ấy tê sai sắp răm bà bà xa nâng bà ông bình dùl sạch lục nâng mình tha bực mình tha rồi xíu mình pha bà lục
คือเอายุลไปพลอยปรติบัตินั่งยังไงให้ยังก็กอบไปดังให้เมียนสิกได้อดทนน้องการเรียนผมทนเรียนจำเคยมนุษย์จานทนเรียนแต่จองเธอทนเรียนแต่จองเธอให้จองเธอนั่งจองโดยไหนไอ้โดยไหนตอนไหนนั่งจองบานทัวชาไปนั่งยังไงให้ได้ละตึกเธอโดยตอนนะฮะไอ้ตอนนะฮะจะมวยตึกแท้ชูดนั่งเตาไว้ตัวชูดนั่งไปกาโดยจะมวยโลแผ่นั่งไปจองไอ้ครัวนั่งบานเลยไปจองไอ้ครัวนั่งบานเนาะชอบจะแปะนั่งเลยชอบจะแปะนั่งเนาะชูดไม่นั่งให้ไปโปรไอ้วิปัสสนาบานโดยชูดเต้แต่เหมือนเม้นจะเพลวิปัสสนาอย่างนั้นนะยังไงยังดำไปก็มอยชูดไปตัวละเรียนเรียนเรียนหน่อยเติร์เรียนให้กรมปัญญาประโจติดแทะครูนไอ้ยังไงแต่การเรียนประโจติดแทะครูนไอ้อันนั้นชูดดีนะยังไงไม่ต้องถือหาเรียนประโจติดแทะครูนไอ้นั้นเรียนยังครานอ่านเปียประพุทธมามัดยังว่ายังอดยุลดาวจมเรือให้ยังแปลมาตามติดแทะครูนยังนั้นชูดติดแทะครูนไอ้นั้นแล้วโดยแปลวินัยจ้ะน้องอาบาปาจะติยะมวยไปเข้าสัมได้ทั่วดอลเมตตะกริมอุตระชัมปัญจะเวียจาเหตเลิกปีพรำผมมวยมัดลังตั้งตระอาบาปาจะติยะจังสาวใจยุ่งยุ่งถ้าโอ้เปรมอ้อยสัมได้เลิกพรำผมมวยมัดได้จมวยเมตตะกริมจมวยนั่งสตรายจังสาวตะการน่ะอ้อยเคยใส่ใส่อดใหญ่เลิกปีผมมวยมัดได้อันชูตะแทะครูนยังอัดผมสดับเกดุเพียสาวิมีนเกฮาถะเนทิวะមានភាសាដែលជាសំនួនវោហាដែលគេនិយាយដូចភាសាអង់គ្លេសក៏ដោយភាសាខ្មែរយើងក៏ដោយក៏វាមានអាសំនួនវោហាដែលនិយាយផ្សេងមិនមានន័យផ្សេងណាយ៉ាងไงអឺវាមិនមែន5ឬ6ម៉ាត់ឲ្យយើងគិតចាណាបើ5 6ម៉ាត់ស្ដាប់គ្នាមិននិយាយរឿងអីអញ្ចឹងមិនយើងត្រូវសិក្សាពីវចនានុក្រមរបស់ពាក្យនោះដែលថា5 6ម៉ាត់ហ្នឹងមានន័យថាម៉េចអត្តកថាលោកបញ្យល់ថាមួយម៉ាត់ក្នុងទីនេះស្មើមួយគាថាមួយគាថាប៉ុណ្ណា32ម៉ាត់ទេណោះឃើញទេអានឹងទៅសិក្សាអញ្ចឹងបើវាអត់ឈួតត្រូវឲ្យយល់ពីបំណងដែលព្រះអង្គសំដែងហ្នឹងហើយអត់ដូចកន្លែងមួយព្រះអង្គសំដែងថាបុគ្គលសម្រាប់មេដាផងសម្រាប់បៃដាផងសម្រាប់ព្រះរាជាផងសម្រាប់អាមាតទាំងពីរផងសម្រាប់អ្នកដែនផងនឹងបានដល់ព្រះនិព្វានហើយយើងរៀនតែប៉ុណ្្នឹងបញ្ចូលទឹកថែខ្លួនឯងផ្លុកអឺអញ្ចឹងសម្រាប់ម៉ែហើយមុនគេម៉ែនៅផ្ទះនឹងឪនៅចិត្តខ្លួនសម្រាប់ឲ្យហើយអាមាតហើយព្រះរាជាពិបាកសម្រាប់តិចសម្រាប់អ្នកដែនមុនណាហ្នឹងហើយអាហ្នឹងយើងបញ្ចូលទឹកថែខ្លួនឯងឈួតរៀនអត់ល្អអញ្ចឹងរៀនក៏រៀនក៏ឈួតដែរអត់ទៅរៀនអត់ល្អរៀនហើយយើងបញ្ចូលទឹកថែខ្លួនឯងស្ដាប់ហើយបញ្ចូលទឹកថែខ្លួនឯងរៀនអីគឺរៀនឲ្យដល់ដល់សូម្បីតែយើងវិនិច្ឆ័យពីប្រទេសមួយខ្ញុំធ្លាប់វិនិច្ឆ័យខុសបងប្អូនឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំសរសើររឿងជប៉ុនរឿងអីអញ្ចឹងទៅខ្ញុំសរសើររឿងនៅថៃយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចប៉ិនយើងឃើញតែមួយជ្រុងឃើញតែមួយជ្រុងមួយជ្រុងតាណាមួយអញ្ចឹងទៅសារដូចជប៉ុនយើងឃើញតែមួយជ្រុងណាមួយដែលល្អអញ្ចឹងទៅហើយដល់ពេលយើងអត់ខ្ញុំទៅដល់ស្រីលង្កាឃើញបរិស័ទគេកាយវិការគេខ្ញុំសរសើរមកជ្រុងណាមួយអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែដល់ទៅនៅមែនតែននៅកន្លែងហ្នឹងវាអត់អញ្ចឹងទេវាអត់អញ្ចឹងទេដឹងវាអត់ដល់តែមកផ្លេតយើងវានឹងឆៃវានឹងឆាអត់ត្រូវឯងអញ្ចឹងត្រូវការ slow down មានតែយឺតបន្តិចមកអត់ធន់បន្តិចទៅរៀនឲ្យវាយល់វៃៗត្រូវឲ្យវាយល់ពីមនុស្សម្នាក់ក៏ដោយយើងចង់ឆ្វេងយល់ពីនរណាម្នាក់ក៏មិនអាចឃើញគេសរសេររៀបរាប់ពីគាត់តែមួយផ្លេតយើងសន្មតថាគាត់អញ្ចឹងបដ ாய் អត់ទេមនុស្សម្នាក់យើងចាណាមើលសំបីតែប្តីយើងរស់នៅមួយជីវិតយើងក៏ស្គាល់គាត់ច្បាស់គាត់នៅលក្ខរឿងខ្លះពួនយើងនឹងកូនយើងនឹងស្រឡាញ់មើលថែតាំងពីកាត់ព្រិចមកធំតិចទៅសាលាជួបមិត្តភ័ក្តិនោះតែមានរឿងលក្ខយើងអញ្ចឹងគាត់ថាវាក្នុងរឿងមួយមួយនឹងគឺត្រូវសិក្សាឲ្យបានល្អហ្នឹងហើយសិក្សាឲ្យបានល្អកុំបញ្ញាវិនិច្ឆ័យរៀននឹងដូចគ្នាចឹងដែរហ្នឹងហើយ
được xem tập hợp tài ưu tiên ho đường bạc làn chứ cứ tao tài điên bơ phải tí tao đăng sai giờ tha để ban cho bà lo chẳng á trên tầm nào tới tại Cana mình cho bà lo sai giờ tha nói mình che mơ phải tí hơi mình đăng tầm nào đi rồi hương phơ thua nên cứ nhom che ta ôi giờ bao thà riêng riêng bút được vậy chẳng nã nó mình riêng bị cứu ấy riêng bút được vậy chẳng nã phải ban lo hay nhưng mà càng nghe được bao bút bao mà cứu sai sự pram pram và sa nó miên ấy đã bị sai chiêm ca để bảo ông tôi bây giờ sát luôn nó ông bị phải trừ nó này đây này và xong cho việc phơi tận tịch bà nó bảo ông chăm ba chân này pel sai sự pram và sa thế mong muốn chăm nào mà gặp ta bị thi sạ mùi đó phơi tất từ từ ngọc kia bà này tây dương họ ngay nó chui chặt chặt và chọn mà nước tư ta bị thi mùi để luôn anh thôi nó trong ai từ mình nô tư ta bị thi mùi để luôn anh thôi nó đôi tức mà giờ mất nó trong là bị chọn chỗ đọt mùi chứ mà cái thời sự một thống ấy thơ thần tích tập ba này tự sự một nó cứ tự mặc đọt nó ngay mấy này thông mẹ bên đây nó tụi lum tụi lê đôi mà hà sự một chứ tại lúc chôn bị trọ nam mau cả bán này phần đập bê mà nữ chưa chân tay chạp bị trọ mà nữ nè chôn bột sao sao trâu tập bọn tập bạn chê trâu tập bọn bạn chê trâu tập thôi chê trâu tập thôi ba sân anh chê á nó đôi vô tự mà sự một nhưng mà đã không còn đọt chứ mấy tay thông mẹ bên đây đi đôi mà hà sẽ mất có vấn đề bọn ông sầm đánh thà cục thua tầng để bọn ông sầm đánh bia bia bà chung cho nó không sẽ chạy thua thế đấy hô bị cho rõ ra các bạn này hô bị chỉ luôn phân có mau tức chú có mau tức tân lê có mau tức sưng có mau tại trong bình chọc tới bị chỗ từ cam sầm mất tẻ mũi cứ sẽ chạy thua ở à đây giờ sẽ chạy thua mình bên tư ta mà chọn đội dương à tức thẻ dương dương thái này từ nó biến tuồn tại phường trẻ ấy chỉ cá vẫn đó bọn dân này thập bạn để bắt tân bạn để bắt dương cân nó cứ tơ tầm mà trông tật thẹn bò dương nó hãy có hiên vi để chạy tha nẹt để ọt thơ tam luôn á nẹt để ọt thơ vơ trẻ thơ cho được luôn cân nó tha kỳ ọt bạn để bắt đỏ thơ để ăn trẻ đỏ mè được biệm trẻ cô hình trẻ thơ hình trẻ nơi khănông và xa xa nó về tàu miên lùm đạp bấy cứ bạn để giáp bạn để về à bạn để bắt đằng bạn để về đây này chọn na cả đôi ôi tên bằng khách nó phải nhà nó ở chỗ tao sẽ trả thua chọn nó cứ chỉ chọn trầm trầm thôi chẳng nó bị admin particular method đấy vì pro ca đây tụi tao sẽ trả thua mình main một cô na nè đó là cái bị bệnh nhá khơi chị ba nó tệ này chân giờ đọc mà vẫn cứ complete riêng bịa một phút cùng vô một cô này một cô nô nhầm lưu lục ta đi ta nhầm lưu lục ta đâu ta anh đang mình chạy cho bê cứ dùng an của put tâm hoặc bây giờ ban sừng kia giờ nia to to mau bị admin ấy khlâm chiên bà trai bị đọt đang thế này đang này nó không mà hai bà tê bốn miên sừng đánh ta bay bà song on na bị khọ song on na sẽ đập toàn bị bà put đi dùng một dây bạp dương cái đó có bà ông toàn nói chưa đây cho dân ở lỡ miền bị ná tôi sẽ đáp toàn vì một đây đây chỉ một cô thôi giờ ngục ngôn đây dân ai trao nơi của quân để cá bọn con cha nào mà tụi bây tận đẹp để sẽ đáp toàn vì một phút có bọn thà công toàn trì ó về ai dây mau cho lắm ai chăm mau mò ấy chân ấy cho dân ở lỡ pi pon phèm ngồi nam chiêng hay dân tự an lên một cô mà nẹ mình bán an bán ấy này chỉ biết cầu mà lúc bật thô khiêm sông của lúc kru khiêm sông xua bị ca mà toàn là ha bảo vệ toàn là ha hay bị bảo vệ toàn là ha và bị bày nếp miền ở tận đây giang nà và ca mà toàn là ha cứ ca trệt o chùm bố bánh giả ca mà quân xem chế rụp xùm lên lần rụp họ thập vẹn chẳng á này tính chất nâng ca miền drop sầm bạc miền tầm này miền dục miền sạ miền kê rob an liệp dục sửa sao sập ấy từng o nâng á cả chọc chữ bẹ từng o nâng từng ca miền và quân câu này nâng cả đời cho chúng ta chỉ ca mà toàn là hà và ấy phổ vẹn toàn là hà cứ chỉ toàn là hà và bật được nông phục này tua chỉ nẹ bạn để bạn thua cả đói
bà bạn để bà thua đầm bay và predator ở bàn hiệp chế tê và đa rồi có bên mầm non từ căn pro một lô ấy chấn để nâng có ca bạn để bạn nâng đòi lái bảo vệ toàn hà đòi ca chọc cho bẹ Paul rồi bỏ ca bạn để bạn nâng ai vị phổ vẹn toàn hà nâng cư chỉ ca bởi bật tư bà chạp hụt vì họ đôi người này thuyền tròn nâng chỉ vẫn chẳng ôi tờ slạp tờ ôi xôn xôn chẳng hết nè chẳng cao tí đấy nhóm chẳng chỉ đàm bần là bởi dân dây tờ ông thố bia từ điệp thiệp nâng tự thay em xem thiệp bằng khăn nà nên nhóm cơ này dây ôi xô xô đạp tỉnh máu tha vì mình tôi để bật thân nông phúc bản toàn là hà thế à bật thân chọn cao ngọc tàu ở vị sôn chân sầm lạp luôn của ruộng nông của bạn nè sầm lạp tàu ở vị đặt chân tầm mong tới à nước đôi này bị bảo vệ toàn là hà nên nơi tôi chọn chọn chẳng mình rủi luôn này chân ria chầm lạp chầm ran po lục kru mascara thôi dân ná bàn dân riêng chăm lỡ mình nghe phịch hơi bà tình tinh cua tình tinh nơi gần lại sinh ngàn rứ cua lẹ bằng ở vậy khá hơi mùi thứ ngày riêng còn màn máu ở quân tục chuyên môn lục rồi nè ở vì ở đây mà nô đái thì mình đôi khné đây nhưng gần ná luôn ấy cao đẹp tình tinh mà lây tình tinh bị gì co ấy sạch lời dân tùm lọt bây dân tùm lọt tình tinh gần lại sáng ngát bây dân chuộc sầm lên đúng có đáng vẫn chưa mình ai nghe chàm mẹ vấn đề bây dân thọt được không thật cả lành đúng có đáng hơi thọt du tay tớ bây giờ mình chỉ bằng hai tay sầm lên nào là biết đơn giản được chấm mỏ dân chứ chấm mỏ dân mình thọt nơi cả lành bằng tùm pôn cả lành chật lưu thực soi ấy nắng dân châu tôi cả lành nắng dân bà bạ tròn mà tập bộ phần đó bọn ổn dân đang đang sập vô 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 tới nhưng cơ ta có thông mà đá vì mình sẽ bay nhà ấy phong khẩn thắng người ta chỉ khẩn xa mạnh bỏ quạt chân thể sạch từ dương tùm loạt xây cái đấy cao bị cao tùm loạt thì hai mình nghe click ở miền ấy khăn chiêng ca đèl sạch xí được bởi bà rộng mà cổ trả thà sạch chia dạng mà lìa món tá nộp tha nẹ kà riêng mà lìa tia cả nhà mình sầm an mình bỏ tới bên mình tư miền thuần lý giang nam mình muôn thằng lái bị chia thằng lái bao mình rụm lức mình phạt chế cứ bên miền mình tư cứ bên mình chưa bác này này à, chẳng sạch lơ ca vì sao đã ru của môn nè mùi tư nước bên mình chưa bác đôi ca vì sao to vật tì to luôn vợ ông tì ấy phần màn mau mà nó có việc bẹp con đừng sau cập hiệp bẹp con đừng bê bởi lìa nè nhưng mà nè bê vây bê khó khăn đấy có cầm nọt khó khăn đấy đài miền bê khắc sau cập hiệp là ó tự tính nhưng mà nè ọt bà bê chả này nhưng mà nè chúng ta mà dục bà bê ta miền bê khắc là mau được từ mà mau ấy phần nắng ấy phần ta đặt đặt ấy cho tầng ó cứ bắt đầu tại từ lời vậy để trong trăm năm bắt đầu tại vì thà bắt đầu tên tình mơ này mơ ai tình kẻ này kẻ nô ôi từ lư lư tới nghe chạm hết đây này anh đang về sạch lời ca bắt đầu bằng đồng cha bàn phần nà chẳng hết đến hay đang xa động lực trần đán mình đang thật chấm ăn cho một trà gạo đấy xôm ở bó ra tô lục ru bẩn đất và xong cùng hai bẩn đất đấy bà đại chiến địch tài tài tâm đại bật thô chạy lệ chun đang bật kênh đào bật sóng prom đang bật bò sát đại bàn che đằng vô và sát thủ
អ្នកនៅកម្ពុជាក្រោមមានលំនឹងជាមួយនឹងលោកគ្រូបណ្ឌិតខ្លាំងណាស់បាទសាធុអរគុណបាទទៀងនេះអរគុណគ្រូខ្ញុំកើតជំងឺផ្លូវចិត្តជាង10ឆ្នាំលេបថ្នាំរាល់ថ្ងៃក្រោយស្ដាប់លោកគ្រូបានជាង2ឆ្នាំអាចឈប់លេបថ្នាំហើយគេងបានធម្មតាព្រោះឈប់ខ្វាយខ្វល់ច្រើននិងបារម្ភខុសរឿងឈប់ខឹងឈប់ខ្លាចឈប់ភ្ញាក់ផ្អើលអរគុណលោកគ្រូបាទសាធុសាធុសាធុបាទអញ្ចឹងយើងឃើញថាពធនៅតែជាឱសថយ៉ាងពិតប្រាកដដោយតែព្រះអង្គត្រាស់ថាធម្មោឱសថោធម៌ជាឱសថត្រាន់ដានថាអ្នកនៅខ្មែរក្រមខិតខំប្រឹងសិក្សាខិតខំប្រឹងសិក្សាខ្លាំងណាស់លោកគ្រូបាទសាធុសាធុចឹងជម្រាបសួរបងប្អូននៅខ្មែរក្រមនៅកម្ពុជាក្រមផងបាទហើយខ្ញុំគិតថាល្អដែលបងប្អូនយើងស្ដាប់ពធហើយបានចេះទាំងភាសាខ្មែរផងពីព្រោះខ្ញុំនិយាយជាភាសាខ្មែរចឹងទៅអាចឲ្យបងប្អូនយើងកាន់តែយល់ខ្មែរបានច្រើនមួយមួយក្មេងក្មេងក្រោយក្រោយអីបើអាចស្ដាប់បានល្អអាចយល់ទាំងធរហើយនឹងចេះភាសាកំណើតរបស់យើងផងបាទសែមសំអឿនសូមជម្រាបសួរលោកគ្រូមានប្រសាសន៍ត្រូវរៀនពុទ្ធវចនៈនេះមានបញ្ញាច្រើនជាងមិនតន់រៀនជាក់ស្ដែងខ្ញុំបានផ្ទាល់កាលមិនតន់រៀនធ្វើអំពើបាបហើយសប្បាយចិត្តលោភៈពេញតែក្រោយពីបានរៀនបានយល់ដឹងច្រើនមានបញ្ញាគិតខ្លួនហើយលះមិឆាទិដ្ឋិនៅក្នុងនាមបុត្តជនខ្ញុំបាទមានម្រាមដៃ10សំពះអរគុណលោកគ្រូសានតជាអតីតបច្ចុប្បន្នលោកគ្រូដែលបានបង្រៀននិងបញ្ញុលព្រះធម៌ត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះបរមគ្រូឲ្យខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទដើរត្រូវសមាធិថាបាទសាធុសាធុហ្នឹងហើយហើយកុំភ្លេចអរគុណខ្លួនឯងណាដែលបានប្រកាសឲ្យខ្លួនឯងចំណាយពេលដ៏មមាញឹកពួកកុហកនេះមមាញឹកណាប៉ុន្តែប្រសិនបើមិនមានដៃខ្លួនឯងគុណសម្បត្តិខ្លួនឯងគឺសទ្ធាខ្លួនឯងទេមិនអាចទទួលយកបានទេអាចបាបហ្នឹងវាយកទៅប្រើប្រាស់ហ្នឹងហើយឲ្យទៅធ្វើរឿងអីផ្សេងដែលអត់ប្រយោជន៍យ៉ាងហោចទៅតភាកអត់ប្រយោជន៍មិនមែនថាយើងស្ដាប់ធម៌បន្តទេបើនៅថាយើងអាចចែកខ្លះចែកខ្លះពីបាបហ្នឹងយើងវាយដណ្ដើមទីបោះបាបហ្នឹងយកមកប្រើឲ្យកើតជាប្រយោជន៍ហ្នឹងហើយសារៈទិដ្ឋទូទៅយើងជុំគ្នាសបាយរីករាយនឹងគ្រឿងសង្វឹងអីផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែដល់ពេលយើងមានបដិស័យខ្លួនយើងផ្ទាល់គូផ្សំនឹងពធនៅមានអញ្ចឹងយើងវៃតណ្ដើមពិបាកវៃតណ្ដើមពេលវេលាពិបាកហ្នឹងយកមកសន្សំកុសលសន្សំការចេះដឹងយល់ដឹងបាទហ្នឹងហើយពាក្យនេះខ្ញុំជូនទៅបងប្អូនយើងថាកុំភ្លេចវៃតណ្ដើមពិបាកយកពេលមកប្រើប្រាស់ដើម្បីសិក្សាចម្រើនប្រាជ្ញាស្មារតីព្រោះពេលវេលាមិនចេះតែមានទេហ្នឹងហើយនេះដូចខ្ញុំមកអង្គុយឡាយក៏ខ្ញុំវៃតដើមពីការជំពាក់ដែរធិតពិតកូននៅអែអែនៅក្នុងបានផ្ដាំផ្ញើឲ្យគ្រួសារមើលអីចឹងទៅប្រាប់ថាត្រូវមកបន្លាយរហូតដល់ម៉ោង10អញ្ចឹងរឿងអីថាត្រូវតដើមពេលវេលាពីអាការជាប់ជំពាក់ហ្នឹងណាតែតួជាប់ជំពាក់ហ្នឹងក៏ជាបាបដែរណាបន្តែយើងតម្ដើមវាឲ្យបានមកធ្វើអំពើជាប្រយោជន៍បានខ្លះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានថារឿងល្អនេះគឺថាมันសំខាន់ថាយើងមានពេលវេលាចង្អៀតប៉ុណ្ណាទេបើសិនបើយើងតម្លប់ធ្វើឲ្យបានជាប្រយោជន៍យើងនៅតែលេងបានការសិក្សារៀនសូត្រក៏ដូចគ្នាมันបានផ្ទាល់ក៏អាចទីចំណាយពេលម៉ោងពេលវេលាហ្នឹងมันបានក៏ពេលវេលាក្រោយយើងអាចស្ដាប់បានអាចរៀនបានUKO QB
ខ្ញុំឆ្ងល់ណាស់បើសិនជាអត់មានលោកគ្រូខ្ញុំអាចជ្រះថ្លាជាមួយធម៌របស់ព្រះពុទ្ធដែរឬទេព្រោះពេលយល់ពីព្រះធម៌ហើយប្រៀបបីដូចជាបានរស់នៅក្នុងពិភពលោកផ្សេងមួយទៀតខុសពីមុនហើយខ្ញុំសង្វេគអ្នកដែលបានជេរប្រមាថលោកគ្រូណាស់តើគាត់គ្មានអបនិស្ស័យយល់ព្រះធម៌ឬក៏មកពីគ្មានអបនិស្ស័យជាមួយលោកគ្រូបើសិនជាពួកគាត់គ្មានអបនិស្ស័យជាមួយលោកគ្រូមែនសូមឲ្យលោកបណ្ដោះកូនសិស្សដែលអាចស្នងពីលោកគ្រូផងសម្រាប់ខ្ញុំពិតជាជ្រះថ្លាជាមួយលោកគ្រូណាស់អើលោកណាស់សូមលោកគ្រូជួយបកស្រាយដល់អនុគ្រូបាទអ្វីៗកើតដោយសារបច្ច័យបាទហ្នឹងហើយហើយមែនតើទៅឧបនិស្ស័យហ្នឹងវាត្រូវដោះដោយកត្តាពីរចឹងណាទី1កត្តាខ្លួនឯងហើយទី2កត្តាខាងក្រៅគឺហៅថាបរតោឃោសៈបាទហើយរឿងការជេរប្រមាថនេះក៏វាមិនមែនឯងឯងទេវាមានបាបចាស់របស់ខ្ញុំហើយដល់ពេលវេលាដែលវាទុំណាវិបាកហ្នឹងមានន័យថាផលដ៏ឆ្អិនមានន័យថាកម្មណាមួយពីអតីតកាលមកដែលខ្ញុំបានធ្វើវាផលិតផលឆ្អិនហើយបានត្រូវលើការជេរប្រមាថហ្នឹងវាអត់មានខុសហេតុទេនឹងទី1ហើយទី2វាជាពេលវេលាដែលមនុស្សត្រូវសាងបាបច្រើនព្រោះមានខ្ញុំជាអារម្មណ៍ចឹងណាមិនមែនតួជេរហ្នឹងអត់បាបទេហើយបាបហ្នឹងមិនបានធ្លាក់មកលើខ្ញុំទេគាត់អ្នកសាងខ្លួនឯងហើយទី3ក៏ដូចជាយូកូឃ្យូប៊ីមានប្រសាសន៍ចឹងថាអាចមិនមានឧបនិស្ស័យទាំងពីរឬក៏មិនមានឧបនិស្ស័យមួយឧទាហរណ៍ថាគាត់មានសទ្ធាមានអីល្អដែរជាមួយពធពុទ្ធពធព្រះសង្ឃប៉ុន្តែក៏អត់មាននិស្ស័យជាមួយខ្ញុំឧបនិស្ស័យជាមួយខ្ញុំហ្នឹងហើយអាចធ្លាប់ថាវិជាតិណាមួយមកនោះខ្ញុំជាធ្វើឲ្យគាត់ខឹងចឹងណាឬក៏ខ្ញុំធ្លាប់តែញាស់គាត់អីចឹងណាហ្នឹងហើយតែចឹងទៅគាត់ចងចិត្តស្អប់នឹងយូរហើយណាដូចចឹងដល់ពេលវេលាណាមួយបាបខ្ញុំឲ្យផលវាដល់ត្រូវមកអញ្ចឹងវិញចឹងទៅជេរខ្ញុំខ្លាំងសង្ស័យពីពុនពីមុនហ្នឹងថានិយាយមែនមិននិយាយលេងដូចថាធ្លាប់ជាគូក្រងនឹងគ្នាហ្នឹងខ្ញុំចេះតែអត់ស្មោះមួយគាត់អីចឹងទៅគាត់តាមខឹងខ្ញុំយូរដល់ពេលវាមិនមែនដល់តែគូក្រងអីមួយគ្នាទៀតដល់ពេលអកុសលវាឲ្យផលដល់ខ្ញុំទៅគាត់បានឱកាសនិយាយទៅប្រសបាយជេរមកជេរទៅណាវាមិនសបាយដូចជេរខ្ញុំជេរខ្ញុំវាសបាយដូចសារអីដូចសារប្រហែលជាមិនមែនប្រហែលវាជាតិណាមួយហ្នឹងខ្ញុំបានញោះគាត់ឬក៏ថាធ្វើឲ្យគាត់ខឹងគាត់មិនតាន់បានសងសឹកជាងហ្នឹងដល់ពេលវេលាវាត្រូវមកអញ្ចឹងមកអត់មានខុសហេតុអីទេអាហ្នឹងវាហើយជួនកាលមិនមែនថាគាត់ជាមនុស្សអាក្រក់អីទេគ្រាន់តែថាធ្លាប់ស្អប់ខ្ញុំពីមុនមកអញ្ចឹងវាត្រូវតែស្អប់អញ្ចឹងឯងដល់ទៅមួយគ្រូផ្សេងជាមួយអ្នកផ្សេងហ្នឹងគាត់មានតែជេរតែស្អប់ឯងគាត់ទៅស្ដាប់ធម៌ធម្មតាអីអញ្ចឹងហ្នឹងហើយមិនមិនអាចសន្និដ្ឋានថាគ្រាន់តែគាត់ជេរខ្ញុំគាត់ជាមនុស្សអាក្រក់នោះទេអត់ទេគាត់ខិនអាក្រក់ជាមួយខ្ញុំទេប៉ុន្តែជាមួយអ្នកដទៃក៏អាក្រក់ទេហ្នឹងហើយហើយបើយើងនិយាយឲ្យវាមែនទេទៅគាត់ជួយមកជេរខ្ញុំហ្នឹងហាក់ដូចជាធ្វើឲ្យបាបរបស់ខ្ញុំនឹងវាកាន់តែឆាប់អស់កុំឲ្យវានៅច្រើនពេកទៅដឹងចឹងណាបងប្អូននៅពេលណាដែលយើងជួបនៅអកុសលវិបាកកើតឡើងណាគិតឲ្យមានជម្រៅបន្តិចទៅគឺថាបាបវាកំពុងឲ្យផលហ្នឹងគឺមានន័យថាផលវារំលោះហើយវារំលោះហើយចាប់ដើមរំលោះហើយគឺត្រូវព្រមជាមួយវាហ្នឹងទៅហើយបើយើងមិនព្រមទេយើងទៅខឹងយើងទៅបចោវិញយើងទៅសងសឹកវិញហ្នឹងប្រៀបដូចជាយើងធ្វើឲ្យថ្លៃការហ្នឹងវាកាន់តែឡើងវាមិនងាយរួចហ្នឹងហៅថាចងពីវេរាតទៅទៀតចឹងទៅប៉ុន្តែបើយើងព្រមប៉ុណ្ណឹងឲ្យគេមកប៉ុណ្ណឹងព្រមទទួលប៉ុណ្ណឹងមានន័យថាដូចយើងជាពាក់អីសងគេបានខ្លះចឹងណាហ្នឹងហើយឆាប់រួចអាហ្នឹងឆាប់រួចយើងប្រៀបជាមួយនឹងលៀបយុះសសើរសុកដែលយើងមានគឺយើងចេះតែចង់បានលៀបយើងចេះតែចង់បានសំណាងយើងចង់បានតែការរាប់អានការគោរពរាប់អានស្រឡាញ់រាប់អានពីអ្នកដទៃណាអាហ្នឹងក៏អត់ទៀងដែរបងប្អូនការគោរពការស្រឡាញ់ហ្នឹងជាផលរបស់បុណ្យពិតមែនប៉ុន្តែបើកាលណាវាឲ្យផលមានន័យថាគេស្រឡាញ់រហូតរយៈពេល4-10ឆ្នាំគេស្រឡាញ់រហូតចឹងមកកុំភ្លេចថាកាលណាវាឲ្យផលរហូតចឹងណាកាលណាវាឲ្យផលរហូតហ្នឹងតិចវាអស់ហើយបាបដូចគ្នាប៉ុន្តែតណ្ហារបស់យើងច្រើនតែពេលដែល
bôn về oi phò máu vì chỉ ti pin chất chỉ ti và thana chỉ ti quạp chất đấy chất là chọn bàn về bàn về bàn về ở đây có bệnh đăng tha à nâng ta dùng tay về oi đấy ta dùng tay về oi complete sang sự đây là bàn thèm căn tại bôn đang oi phò căn tại trâu đăng tha trâu sang sang hai bàn thèm tiền pro phò bôn có về oi đây oi dù tay về oi mình nấu thành chân này nâng này mình nấu thành chân này đôi dù cô chú bí mình bỏ có thả ọt nhóm tư mình vô lề ai đừng bên bạn say chỉ mùi lục rù nè ông nè chết chứng ấn á vấn đề về còn là thả nông dù cô chú bí đứng bên bạn say từng bí mùi bạn say chỉ mùi thua bóng ai tham bên bạn say chỉ mùi được nhóm thọ mật phẹt bị muôn màu thọ đạp khnê thọ sẵn cừu khnê ấy chứng á bạn nhóm để dây tới với ông bên ấy đã thẳng tư thì thở tỏa nhưng mà đôi chia nơi bây giờ bọn ông sầm đầy thua mà đón đôi bọn ông sầm đầy vị thừa rẻ chia đỏ anh trắng nè vị thừa rẻ chia đỏ cao vì muốn bọn cao chỉ vị thừa rẻ bận định này này chia và rau hạt chia à ma chấm nứt rồi bỏ bê rì chia hay chỉ ti bạc xa cho anh rồi bỏ bê rì chia phóng hay ban từ tour càng đi toàn vì bề chế đầm bay chui bằng riêng sao là thua và riêng chấm này đăng ấy xem đó bề chia nó ria nơi không là cô năng đó bề của ông và chung chia đó trong các bề thập chung chia đó mình này thập và tao vì ông thì dây rương ngặt được tất cả mà họ chẳng máu còn và chung chia đó mình này thật sở rộng màu thà bề chia không cả nó để tay để miên ca ăn nó cứ được chỉ môi nâng và bồ thì sẵn nó cứ ban mau chỉ bẻ nón cái đấy để xa thuộc ta rob ăn cái chẳng à, ban mau từ từ kia chỉ bẻ nón này chỉ môi vợ ông nâng hay anh phải chia nó ria để sắp đặt ở ba vợ ông cả nó cứ nè bồ thì sẵn để cầm bung cùng ăn coi tiệt ra sắp đặt tất cả của này ai cái nước miền của bạn là sai bộ côn là bộ côn chẳng phòng hay ai vị thời đại bần đất đại chỉ kru bà cha kê cả nó cứ ông anh tật hà của này ai này chẳng với miền hai tuần sau mau chẳng ai đó là tranh trá mau chua bỏ ông đấy là nát lo chiêng bỏ ông tiệt lợi dừng bèn cho kru như tụi prim đang bỏ ông ấy cũng chỉ lòng chẳng bởi còn tha dừng dây bị bộ côn đó là o ở chó nó cứ bè xa mà xa phụ đất bất là tranh trá tôi chua bỏ ông vì ở miền thiệt để thọc sửng xong chỉ một cô trâu đâu khi này rob an khi này máu này đôi chú bảo ông nó khơi được không cuộc chuồn pel để bùa thì luôn đang trong cầm chặt bảo ông phóng có an luôn ấy thôi giang ná đầm bay ở bàn từ cầm chặt bảo ông thế đấy hay dân tôi xu rồi hạt phò lý bảo ông là o bản đăng hơi bảo ông sừng đây thôi là o bản đăng hơi hay đây bàn chỉ chân cha nó chia là tơ bảo mát bảo ông từ cho bảo ông mua và cạnh bảo ông chứ anh nên có mình men chia sẩm nô đại men chấm lại tam tuần hàm bảo dưỡng tới bị men hai bảo vệ đây này một bạn để say một cô nam một cô lúc biếm đại sát sang là o cho môi vợ ông mà phỏng đang việc khâm yến một bạn để say đây này chẳng bàn vợ ông bảo ban tài niệm miên một bạn để say hay dưỡng chỉ sợ bỏ vợ ông chỉ niệm chấm non cao bỏ vợ ông nâng dưỡng cũng phịch đồng nào nâng hay một cô khác trong sẩm mày nốt số bay tập bọn ông luôn bọn ông toàn những câu bọn ông bảo hoạt bàn này bọn ông bảo sao vậy từ bảo này đôi chia rương mạch hạ thì dạ cao thì dạ sẽ thay mối nó cũng nhanh nó cũng nhanh bọn luôn anh bọn ông từ bảo cao đây bọn mơ từ không song xa rồi vật nó nè nó ắt lọc chỉ sợ bọn bọn có nên bọn mơ khơi thay là nó bị bạn sai chỉ mối promo của liền có một cái liên tử một cái liên tục bảo bà với tôi là miền đồ bạn thì sai chân phong chẳng ấy miền tây kha tụ bay chỉ dương che đăng phân na tụ bay chỉ dương từ kê cửa rút sơn lanh phân na cả đói hơi mình ai vô à ca che đăng bao giờ nó từ sầm cọt ơi mình đục đạp dương bàn thế bị bờ sẵn chứ mình nuốt mình miền đồ bạn thì sai chỉ một cái có sao uống
ôn mấy ONUN ONUNG chất đại thơ tu thơ này tí chi a con tự cả hồ vén miên sẽ đây dạng nè xong cô chia sẻ bình dồn bạc a con tất cả trong bây giờ bị a con tất cả dần đó này a con tất cả prai tha nẹ mọc tham mây nẹ mọc tham mây a tha a con tất cả đôi chân được không vì này bỏ bị khó sống bị khó nà đầy màu tham mây mình chỉ bị khó cuông nơi nông vọt đang chưa bà chạm thế bị khó để mở mày chẳng hạn ta a con tất cả vì khẩu chẳng đó a con tất cả vì khẩu chẳng phổ quen đôi kia đấy phổ quen na đây mình men chưa phổ quen pro cả đấy phổ quen đây về tớp để cả lắng nơi pe đây về chụp à rắm chưa bạn để bạn khắng hay có việc cả lắng để copy phổ quen đám phổ quen nó hạn ta a con tất cả phổ quen chỉ thông mà đá mà nó sạch dưỡng cao máu miền phổ vén tay mùi bảo phê đề à, ưu tiêu hò thà ở đại sản thị đòi mà hà bị ba đường tìm mùi chứ hãy đường tìm mùi bị bảo cọp để sau mà nọ chẳng hết đấy về tình yêu đường tìm mùi nó bị bảo cọp để sau mà nọ chẳng ăn pi và đại sản thị nó có đòi sau mà nó phổ vén chỉ bảo cả đây chỗ sọt ngày nó có sau mà nó chỗ tệ có đòi sau mà nọ đây này cục kia cục pe về lìa còn tại đời xa nơi pe đài bộc cô chụp nơi à tệ à chụp nơi ăn đất hà rồng u tế họ đôi chia bụi này cuốn nè để sọp pre sa ma sam put đấy đây này còn để sam tích đôi so mà nó hề đây chia tham mặt đá chụp ở rồng tham mặt đá nó nơi pe để khơi nhau lư hết lệ cho cam và vén mấy về sau mà nó hề vẫn đọc về chụp chụp là bỏ được luôn anh sọc khăn bay nhớ sọc khăn bay đôi bộ này luôn chụp một bút chứ này bộ còn đang sọc sọc khăn cùng thả lại tôi là khơi còn là lư nó sọc với phần bờ bờ sân chuyện đau và tiếc nó chụp bè sa ma sam bột mong cụ thông vừa sọc ôi sọc đó là sọc khăn chứ ai bây giờ khơi nhá nó chặt lại cho can bảo vệ với việc tự sau mà nó rui vậy à, trận nó về từ sau mà nó rồi trẻ của vàng cái trận đó về từ OPK sẵn trong OPK nó về về kho kho pia của vàng đá mà về từ chiều OPK sẵn chẳng tất ban về từ sau mà nó mình chẳng là về màu OPK sẵn hay ban thể từ sau mà nó với nhá à à màu thay mây ban nó về kho pro cả đây ban nó hạ a còn được cả của vàng đấy nhá và đang dừng riêng bị thay trận không bỏ chạy thì buồn đấy nó miền này vậy mô mô bài max cô ấy chỉ đặt lại cái lấy pro đào sập ngày nên nơi miền bị chịu sẽ mê bắt đầm bóng đại nơi sai thua tê sna rồi bỏ chắc rú sàn sẽ chia bạn sẽ thu sẽ thu là nơi cái ca nhóm tới chụp nhận nhôm nơi khang cùng sao có gặp trong đai thân nơi tập sai chạm mà màu được chỉ mà màu tí màu nó mà ngay nên cận nơi tập sập sai luôn nơi ta chỉ thua để còn đạp còn nơi ta sọc sai và mà đầu ngày nên đăng bài tiếp bằng cách chúng tới gặp gặp chồng chẳng đài hay chúng có khan tam đan thà vật dụng nơi khai nạc là bàn nơi sọc sai chẳng hết đó này nơi có tam tình đó mình nếu có thông đà chẳng ta và chỉ bị giao xin mẹ nhẹ sẽ đạp này nơi bay một tí tiếp đến khi em lại một tiết un chẳng nè chẳng nè vẫn đang lục rú ấy lỡ mật phẹt trong cái lệnh sâu rộp rộp khi em hỏi buộc nhóm mình tứ thì môi lục xong nô mật nhóm mỏng bỏ kì nô đầy xong khang thông thông hai bộ nô vì phải ca tại khi em lưu trâm tại ca lưu hai kì nô chỉ mật sạch tại bụt khnê chê khnhóm bụt khnhóm sạch đập bật thua lục rú sàn sự chia
Yêu chị ba hơi khi mình đừng cứ bằng cao chùm luôn khi ông xong tô kế pro chưa luộc xong nốt hơi thì vô ẩm bỏ vô rụt thọt khi ông lên để dây còn vô tiệt nhóm ai kì tư khi ông ai kì hơi khní khní bạc đời xa một chê khi nhóm nhóm xong tô kế bà xa thụ nâng ngay tàm tầm nào chẳng tới tàm một phạm say bà robot vậy vậy để cắt là nông lộn đấy từ chia anata chẳng á bằng cọp mình chia mình bán này ai từ trong thọ này vậy chẳng thà khamien nô na mình nè xôm bay tay mình nè có khamien nô na mình nè trong ban rồi bỏ khai khai đây bà san bà đằng chứ bà bà san bà đằng chứ bà còn đây vậy vậy pru hai tệ đằng cho lòm đằng đấy bà đằng cho lòm á đăng chờ lắm đất mà đẻ nâng từ trong thọ dễ bịa thay chờ lắm hả bịa thay chờ lắm cứ chứ bà mình pril lê mà đẻ nâng về bà cai về xạ sân ấy chân hay bà bạn để say này sẽ tệ bà nhà nâng về mình toàn cả làng tế tự thệ nâng về nơi đà tú ơi tự thệ viêm mà miên bà nhà mình cả để đấy cho mình thà sạc một cô lên nhé nhằm thà chùm bộ thỏa rút thua tặng lái bị miên tu nửa tì bỏ về ba từ thẻ cả láng bên trâu ta ơi dù lấy để khâu khâu nâng ấy vì ơi từ chư ấy để khâu khâu nâng ấy vì ơi từ dù lấy để trâu bàn này ai bởi bảy nhà cả láng sự thi chứ đẹp là bất bảo cọt cả láng bảy nhà cả láng có biết từ thua tả rương trâu trâu nâng về từ từ vì để chay tả rương trâu trâu nâng ơi bảy nhà từ kết khâu khâu có bất kết ấp chênh nhỉ được được em không tu được sạp chứ nè cứ về mình cầm rắc rung đan bỏ về à luôn dưới nó đôi chìa hardware đôi chìa rút tu được sạp rồi của rút computer chẳng này hay đào từ tu chưa được sạc nước đôi chìa software hàng nòng app mui mui đài về về miền tu được tí biết trầm nà ưu tiên hoa tha bờ phone phone sử dụng sử sẽ nó chìa so ông lấy biết sử sẽ chính ta so ông lấy để ai biết được dây máy biết được chạy nhà nó này hay bờ phone đang sử dụng cái bậc cho Unicode máy cứ sẽ chinh ta so không ấy, bên mình lại sẽ chinh ông lề này, thế đấy, à, với miền tu là ti bảo viên chẳng, chẳng tập ở châu lấy về chinh năng này, tập ở châu lấy chinh năng này, chẳng nhưng mà à, ca chu a a tầng o nữa, chấm lấy thế, tháo chấm lấy thế vì phụ ở châu tản năng, ở châu tân ở đây tản năng tăng vì mề màu nữa, à, tất thệ nó không luôn mà nó dễ về sẹp chẳng ngay vì trong ban say sọc say sờ bay say sọc say sờ bay nó không là sờ máy trong ban được sọc chẳng hết á. Ở đó trong chung bên khuôn nó cái thảo ảnh đi bỏ cây ảnh đi xa xưng ảnh đi chân chân chết bởi chô năng tiên ra ấy dân kênh mới bởi dân bởi chô là nóng chờ tư thấy mình ai quay trên nhà nắng á ở trên nhảy bị chênh ta nó bị chênh ta nó này thấy đôi ôm chân á hay đấy bằng bằng quay tôi bị ở trên đôi kê nhá thầm mô bị bởi chô ép xe chô ép xe này bởi chô ép sử thiê sử tệ bằng nhà ấy chân tôi sẽ đạp tư chùm ra bằng nhà tam việc bằng riêng bảo bảo ông thường tất đâu về trên máu cứ về trên à vô trâu này ngay về ở từ trên nhà vô khó cả để thế đấy chẳng vì miền tu là tì bảo về chẳng vì miền tu là tì bảo về chẳng về ở miền khó khó rương ấy nè miền thấy mấy câu bay trên ở đây về thở mơ bị trâu lấy tập bị trâu lấy trên năng này tập bị trâu lấy trên năng này thế đấy mọi người tập bị trâu lấy trên năng này chẳng bán hàng đơm về là mình một hiện sầm đai nơi khánh mình cô là số nâng xe và na chỉ tia liền nắng pan để ta nắng giờ xe và na cái gì ra mình sạp cục của cô biết thấy cái gì ra sạp cục mình định biết nó tu bao dung chơi tha khổ khnề cả đói có thứ việc sai về trai bảo về tiếp thật ta dùng score mình định mình ở dùng score peel mình tay nọ ta peel mình định cái dùng score từ lời ấy tiền thế đấy anh chàng ai biết tao làm miền này đội u khóc nhưng mà mơ khơi vừa tha phần này chú cái mơ mấy ông mơ khơi khơi là xảy ra ấy lấy mau của bà đòi phần nắng là ngày nhôm đòi về từ mơ cuốn bụi chẳng xem màn pi màu nick xem tận đảo pi về lia pi à pi luôn là ngày vô mà chạy bằng bộ bà phần nắng là to từ tiếng nhôm vô pi từ oi côn bây giờ rồi là pi nick xem xong chim điệp lấy hay là anamaska lấy